Қойтып барам ешілігіме қиял қанатларында. Құмірімнің қобатланмас иншағу шақларына. Эйді, қиял, тошла мені махаббет ұшағына. Еркелет, нозлат шаққына сүйгенім құшағында. Ырғыт бізне махаббетнің шықмаслық ұққынына. Тибірәлдір бізне ең қойнар хисләрнең дулкынында. Алып чыкты син безне кабат шешәкле булыннарга. Токыялар үреп кидер син минем тулымнарга. Алып мин безне җитәкләп мәхәббәт тауларына. Алып кайт сызылып аткан яшьлегем таңнарына. Очраштыр син безне тагын җәйге ойлы кишләрдә. Ашкындырып, шошындырып, ура, қойнар хисләргә. Шу, хиялым, читеп тұрыр. Уларымны шуалтма. Юк, юк, мине яшлегімнән тизгіне алып, қойтма, қойтма.